cvjetovi nagnuti tamo negde. Ne znam gdje. A mene uzima harmonika mirisom. Ne znam kojim. Mnogo toga ne znam. Pitao me neki vrli čovjek, šta je to sevda? Uhvati se u neznanju. Znam šta su mnogi, kad je sevdah u pitanju, odgovarali, pisali, mudrovali, ali to ja ne znam. To su za mene neki čudni cvjetni listići, naslagani u mojoj duši, pa ih neki duševni vjetar uzleprša i nalijepi na moje dirke harmonike. Jedina stvar čini mi se čudesnija od tog osjećaja je sam čovjek. Ponekad se ne mogu suzdržati. Muzika me rastuži, jer znam da muzika ne laže. Kad bi se nešto mijenjalo u mojoj Bosni, ili kako joj ja tepam Bosani, najvolio bi da to bude uz muziku, zato vam je šaljem kao